Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Setiap geutanyoe ureuëng nyang meuiman pasti tadambakan nikmat nyan. Dalam doa sabe tabaca, "Allahumma ahyina bil iman," neupeuudeb kamoe ya Allah dalam iman, "wa amitna bil iman," beumati ngon iman, "wahsyurna yaumal qiyamah ma'al iman," neupeusapat kamoe ya Allah uroe kiamat ngon iman, di penghujung, "wa adkhilnal jannata ma'al iman," talakée beutamong syeuruga ngon iman. Jadi, nikmat nyang paleng rayeuk geupeugah lé ureuëng nikmat iman. Tapi tanpa terasa, le tuwoe geutanyoe na nikmat nyang leubeh rayeuk daripada nikmat iman, leubeh rayeuk daripada nikmat Islam, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana Nabi Muhammad, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Geukheun lé Allah, "Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét." Meunyoe hana Nabi Muhammad, otomatis hana donya nyoe dan hana asoe donya. Geutanyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Meunyoe meunan hana geutanyoe, meunyoe hana Nabi Muhammad. Maka meunyoe hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, bak patéh nyan keuh geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, itulah nikmat Islam. Teududoe nibak nyan barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu, nikmat sehat, nikmat keuseumpatan, geutanyoe ka hadir dalam komplek dayah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Mudah-mudahan kon malam nyoe mantong tajak, tapi geutanyoe beujeuet keu ureuëng dayah. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana bri-bri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi'in dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia mudah-mudahan beumulia. Gurée geutanyoe Walid sebagai rais am, pimpinan po teumpat nyoe beserta keuluwarga droeneuh nyan, mudah-mudahan senantiasa Allah neuplè taufik dan hidayah, serta beuneubi lé Allah maunah keupada beuliau beuék neulanjutkan peujuangan peundidikan geutanyoe nyoe sampai kiamat teuka. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée yang membantu beliau, dewan-dewan guru, baik yang agam atau yang inong, juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Bahasa jameun, ureuëng beuet, santriwan, santriwati, ureuëng beuet. Atau bahasa ureuëng beuet, talib talibah atau tulab tulabah. Meunyoe bahasa Jawi nyoe santriwan dan santriwati. Tapi uroe nyoe ka canggih geutanyoe, keu dayah-dayah ka canggih, lam dayah kana sikula. Di Samalanga kana fakultas. Jadi kana bahasa santriwan dan santriwati. Santriwan aneuëk agam nyang mantong aktif di dayah. Meunyoe hana jak lé, keu lé santriwan keu alumni. Santriwati aneuëk inong nyang mantong beuet bak dayah. Meunyoe hana jak lé, nyang ka meukawen, nyang ka jeuet keu mi, aku santri mi. Juga yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik Gampông Sagoe, juga kepada seluruh perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga kepada unsur muspika meunyoe na hadir, juga gurée-gurée lôn tuan di blang blaih deh nyang ka troh bak teumpat nyoe sebagai juri dakwah lôn tuan. Juga yang mulia dan yang terhormat ureuëng syik lôn tuan, yaitu gurée geutanyoe sanyoe nyang ban lheueh geubri kata-kata sambutan nyang mewakili daripada wali. Pakon lôn kheun ureuëng syik lôn tuan? Karena lôn tuan Abdul Wahid, gobnyan Abdul Wahab. Lôn tuan asli Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Maka ureuëng syik lôn. Adak pih kon ureuëng syik nyang peulahé lôn, nyang peurayeuk lôn, tapi gurée ureuëng syik. Gobnyan hanya mewakili Walid. Walid mantong ureuëng syik, teuma nyan mewakili Walid, ka ureuëng syik keuchik. Juga yang mulia dan yang terhormat, yang terakhir, kepada Teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Juga yang terakhir, kepada Teungku nyang ba phon. Juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Hadirin yang dimuliakan Allah. Ulôn tuan malam nyoe Teungku peureuséh lagée ureuëng ba sira u laôt. Jadi taba sira u laôt, laôt cit ka masin, taba sira. Masin cit laôt. Cuman malam nyoe ka lôn duek bunoe ka lôn susah that-that lé, ubé na liak dakwah malam nyoe paleng susah. Lôn duek di balée ngon Walid ngon ureuëng nyoe di dalam dadi, lôn harah nyan cukup udah lôn bukém-bukém lôn. Bék susah, takot susah lôn cukup udah lôn bunoe. Jadi malam nyoe lagèe ureueng ba sira u laôt, ilôn tuan malam nyoe memang kon reuncana jak keu masjid laôt nyang hana niet beutôi. Tapi niet lôn tuan malam nyoe lôn keumeung keu masjid eungkôt nyang na lam laôt, na di masjid nyan. Nyan sagai tugaih. Jadi malam nyoe lôn tuan dakwah lam dayah. Nyoe gurèe-gurèe, gurèe beuna gurèe-gurèe dayah nyoe, gurèe dayah Blang Beuladeh, gurèe lôn tuan. Aneuk lôn tuan na Blang Beuladeh tu. Jadi gurèe aneuk, gurèe lé lôn. Jadi malam nyoe lôn tuan lagèe ureueng meukat minyeuk dikeue galon. Cuma teuka tiga malam nyoe dak dikeue galon meukat cit minyeuk. Cuma nyang lôn meukat nyoe kon Pertamax, kon Pertalite, kon solar, kon Blacklist. Tapi lôn meukat minyeuk angén sebenarnya. Sebab supir moto tu dia lagi perut kah mungkin ibu bensin bak tu. Jadi duit lagu tu. Tapi nyoe bak dayah, ilôn paling susah, ilôn dakwah nunggu lam dayah. Nyoe karena geupeugah lôn tuan, Teungku Supriyadi, baik lam tadi, geupeugah bak dayah kecil-kecilan. Ulôn pun kecil-kecilan ulôn deh. Dak ulôn pun ulôn jahat. Ilôn meunyoe lôn dakwah-dakwah biasa itu meunyoe woe dayah galak, lepas tu nyoe dakwah lam dayah susah. Dak meulam gampông mangat dak dakwah. Lam gampông, peugah di barang-barang gampông, barang di hadis-hadis, al-kalamu huwa lafzul murakkabun mufidun lil lafzi wa asaluhu salah satu. Peugah nyan hadis maulud di Petir ni. Nyang meunyoe bak dayah nyan dak kheun jikat ramé-ramé lawét langkong di lubang. Hana pat dak peungeut, ikut susah. Meunyoe meunan hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe geutanyoe mantong dalam suasana Maulud Nabi, walaupun di penghujung. Ka ujong that. Di Aceh nyoe peuet buleuen geupeugét Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Peuet buleuen mantong Maulud. Nyan ban cinta ureueng Aceh keu Nabi. Nyoe sang nyoe pakat-pakat lam ukeue sampoe lam puasa mantong Maulud. Pakon tapeurayeuk Maulud? Jadi Maulud nyoe menyangkut dengan iman geutanyoe. Jadi Maulud menyangkut dengan iman. Ratoh jalan menyangkut dengan iman. Rukun iman geutanyoe dua macam tu. Meunyoe han sép saboh han geutueng iman geutanyoe. Yang pertama, amantu billah. Meunyoe amantu billah wa bima qalallah. Patéh keu Allah, patéh peue nyang geuyue, nyang geutham lé Allah. Han sah ngon iman keu Allah mantong, meunyoe hana tasambong iman saboh teuk, yaitu amantu bir rasul wa bima qalar rasul. Tapatéh keu Nabi dan tapatéh peue nyang geuyue, nyang geutham lé Nabi. Ureueng geupatéh keu Allah hana geupatéh keu Nabi, han geutueng iman lé Allah. Tapatéh keu Nabi mantong hana tapatéh keu Allah, saban jih. Maka malam nyoe pakon tapeurayeuk Maulud? Karena tapatéh keu Nabi. Tapatéh keu Nabi, cara patéh keu Nabi, beutapatéh haba Nabi, beutapatéh keu na Nabi lé. Ban tapatéh na Nabi, tapatéh keu haba nyang geupeugah Nabi. Jadi kiban cara tapatéh keu na Nabi, nyan keuh Maulud, Maulid Nabi nyan lahé Nabi. Nabi lahé nyan beutapatéh. Maka ureueng nyang beungéh keu Maulud, beungéh keu lahé Nabi. Watée beungéh keu lahé Nabi, teungku beungéh keu Nabi. Ureueng beungéh keu Nabi, teungku murtad. Murtad. Meunyoe meunan Maulud nyoe kon mayang-mayang. Jadi Maulud nyang tapeugét lagée nyoe rupa nyoe, peugét nyoe tenda-tenda, sehingga tahias jalan-jalan, tapeugét lagée nyoe, nyoe kon maén-maén. Kon maén-maén, kon bahasa jih meunoe lah, na péng leubeh baroesa, peugét Maulud nyoe kon. Di Maulud hana maén-maén. Karena iman geutanyoe keupada Nabi, maka tapeugétlah Maulid Nabi. Man peue jeuet tapeurayeuk Maulud lahé Nabi, uroe lahé Nabi? Karena Nabi mulia, geupeumulialah uroe lahé. Nan deungon droeneuh nyang hati banyak. Hana. Idroeneuh nyang na ateueh balée, nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab. Cara peuseungab bak droeneuh. Nyang seungab ngon dot neubri dot. Nyang seungab ngon diek neubri diek. Neubri dot neubri diek, hai tem seungab, neucok neubri duek. Ha? Pane mati, manok saboh-saboh umpung neubri duek, pane mati. Jadi dakwah nyoe ka hana tabi-tabi. Sebab hana malam teungoh, hana teuntèe ngon lusa, bulu lukeue kalau na teuntèe. Kadang cit lukeue meunyoe na umu baru na. Jadi kan bèk bahasa jih bèk gabuek deh. Bèk gara-gara nyoe ata cit-cit nyoe reuloh dakwah. Jadi tanyoe nyang jak bak dakwah malam nyoe, jideungoe lé. Tanyoe jak bak dakwah malam nyoe, nyoe tajak keunoe, droeneuh jak keunoe peue nyoe. Jak deungoe dakwah mo. Keu jak kalon makhluk nyang bernama Abdul Wahid. Jadi tajak keunoe malam nyoe tajak deungoe dakwah Maulud. Nyoe geutanyoe nyang hadir malam nyoe, jideungoe. Tanyoe nyang hadir bak teumpat nyoe hana mandum geutanyoe meurumpok pahala deungoe dakwah, hana. Oh, ka kujak hari itu bak dakwah. Hana mandum meurumpok pahala deungoe, walau ka tajak bak dakwah. Pakon meunurot nyoe? Lôn peugah ceurita lé saboh. Sidroe aneuk miet muda jameun nunggu ijak u Arab. Ijak u Arab. Sithon di Arab, di Meukah. Sithon di Meukah. Sidroe ulama geujak u Amerika. Sithon di Amerika. Watèe woe meurumpok lah aneuk muda nyan ngon ulama bunoe. Ikheun lé aneuk muda bunoe bak ulama bunoe. Meunyoe bahasa tanyoe Aceh, abu. Jadi, aneuk muda bunoe meurumpok ngon abu. Ikheun bak abu, "Abu, aneh abu." Geukheun lé abu nyan, "Aneh kiban?" Rupanya di Arab, Arab yang terkenal dengan Islam yang sangat keras, nyang sang-sang meusapu hana tapeubuet di Arab nyan. Cukup yo di peraturan ketat that. Ureueng ceumeucue ikoh jaroe. Nyang meuzina rajam. Tapi abu, nyang aneh kheun aneuk muda nyan, di Arab nyan na lonte. Di Arab na lonte. Walau pakai cadar, tapi lonte. Beutôi lé abu nyan. Mungken nyoe lôn mata ulèe ka lôn kalon. Rupanya dak meucadar pih lonte di Arab. Beutôi lé abu. Hai. Aneh cit. Ikah padum trép di Arab? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Lôn sithon di Arab." Geujaweueb lé abu, "Lôn sithon di Amerika." Amerika yang terkenal dengan kebebasannya. Amerika yang semua bebas. Tapi ternyata aneh di Amerika, kheun abu. Di Amerika hana lonte. Lôn aneuk muda nyan, hana mungken lôn. Meunyoe di Arab mantong na lonte, masa di Amerika hana lonte? Geujaweueb lé abu, "Hai, lôn sithon di Arab hana meurumpok meusidroe lonte." Na ka teupeue? Hana. Sabab ilôn lôn jak u Amerika, jak seutôt meuseujid, jak seutôt Islam, Islamic Center, hana pat seutôt lonte. Ikah ka jak u Arab, kon Ka'bah ka seutôt lonte, lonte. Meunyoe meunan geutanyoe nyoe teugantung bak niet. Meunyoe niet jak seutôt lonte, dak peusaboh Ka'bah, peusaboh jih. Tapi meunyoe niet tajak mita kebaikan bak teumpat nyang taanggap sang-sang hana kebaikan, di sana ada kebaikan. Meunyoe niet tu. Jadi malam nyoe droeneuh nyang trok keunoe hana mandum meurumpok deungon pahala dakwah, teugantung bak niet. Na malam nyoe teutrok keunoe lé-lé ngon HP, 20 jeuem lé-lé ngon HP. Buka pula wati ka trek miyueb ka trek HP ka dua pinah. Sampai habéh dakwah nyan buet. Siaran langsung bro. Kemudian makan ke HP nyan jadi lé gop so dakwah. Di dakwah dan buah ni. Jangan lom na ujeuen nyan. Bunoe ujeuen. Bab dakwah, Miftahus Salam. Jadi na ureueng suka, watèe kalon inan na ureueng suka 500 droe ureueng suka. Habéh dakwah kalon na ureueng suka 500 droe. Peue keunan lé? Geupike lé gobnyan, isuka nyan gobnyan padahai ilong hai bangai. Ka. Jadi droeneuh nyang na HP, tulông keu HP di at, deungoe dakwah, oh hai deungoe, deungoe, hana izin pintu ureueng buka. Ka? Jadi pokoknya, jak ya deungoe dakwah pun hai. Sideungon lôn puwoe bak sot. Pakon geutanyoe tapeurayeuk Maulud Nabi, uroe lahé Nabi? Karena Nabi ka geupeumulia lé Allah. Geupeumulia peue mantong nyang meunyangkot ngon Nabi. Allah Taala geupeumulia Quran. Di saat Quran mulia, maka mulialah keureudah nyang meutuléh Quran. Nyoe mi? Nyoe kan? Undangan ureueng meukawen na mulia. Nah, nah, ibu gamba-gamba pre-wedding macam dominan yum undangan 70 ribèe nyan. Habéh tabaca meupeue tanggai, tabeudôh pulang kali tajak, tacok undangan, hi nyan tabawa. Tapi meunyoe bak undangan nyan meutuléh Bismillahirrahmanirrahim, na ayat Quran. Jeuet, jeuet tacok undangan nyan tabawa. Peunong teuh sampôh ék manok murtad. Meunyoe meunan payah cok undangan nyan keubah kumanyang pakon gara-gara meutuléh bismillah. Kulét leumo deungku na mulia, kulét leumo na mulia? Hana. Kulét leumo lheueh tacaé that bak pageue ék seureungga malam Israel asèe. Tapi cicok kulét leumo nyan rhah beugleh, adèe beutho, peugöt keu lapék Quran. Poh 4 malam na ureueng baca, poh 4 malam icok icum. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbal ya karim. Ban icum Quran nunggu ka meucum kulét leumo. Pakon meucum kulét leumo, ka imeungon ngon guru. Peungaruh that dalam udép ngon. Watèe kulét leumo imeungon ngon Quran, poh 3 malam, poh 4 malam, poh 5, beurangkajan ureueng beuet Quran icum kulét leumo, ka imeungon ngon Quran. Tapi cicok kulét leumo teupeu adèe beutho cok peugöt keu tambo that bak meulasah. Rupanya poh siteungoh 4 malam ipoh lé gob. Guna lé muda icok kayèe geukrek teungku, icok hana teumé kayèe ngon gob peunyampuh. Icok ipoh. Ipoh, geurubang geurubung, geurubang geurubung ipoh. Seandainya kulét leumo jipeugah haba, itanyong bak ureueng poh, "Keupeue neupoh kèe bang?" Dijaweueb lé ureueng poh, "Sawo hai leumpang." Mat sawo-sawo keupeue neupoh kèe. Geukheun lé ureueng poh, "Kamoe ngon tamu ma." Aci kamoe ngon Quran pasti kucung. Rupanya tanyoe meunan. Meunyoe tameungon ngon agen sabu-sabu, hana payah pun, hana payah pulang. Tetapi lé pipi tiga situ. Jaroe geutanyoe na peureulèe icum dibalek-balek. Keunan keuneuk ulama-ulama tu ijak icum jaroe, icum dibalek-balek keunan hawa. Hawa, meunyoe hawa tu hana payah jak peue tadi. Hana payah jak u dayah. Meungon ngon ureueng nyang icum jaroe awaknyan. Di Blang Bladeh uroe nyoe teungku ngon tu deungon. Jadi jak tu kamoe di Blang Bladeh uroe nyoe abati geuh. Di nyoe tu deungon. Jak di Butong tu. Jadi jak tu culok di jaroe nyoe lagi tip tu. Nah, gue. Ya, jak. Ban jak ke ramé tu ke kayak tigom le ureueng tu. Jak cum jaroe nyoe. Tigom tu cum jaroe nyoe, tajong di jaroe nyoe. Itu salah, ya. Cuma droe, cuma dia. Jadi, ingat hati, cirit, ingat hati. Tapi singoh watèe tateupisah droe, bèk tajak lé ngon ureueng nyan, bèk han jaroe nunggu meusajoe hana soe beuet. Meunyoe meunan nunggu ngat itong leubeh-leubeh kiban, tajak leubeh-leubeh ngon. Meunyoe meunan ngat mulia, tajak sajan ureueng mulia. Disimpul nyan jih. Peureulèe beumulia, tameunan ngon ureueng mulia. Peureulèe beuhebat, tameunan ngon ureueng hebat. Oh, peureulèe beuilé-ilé peulisi, tameunan ngon awak ilé-ilé peulisi. Tameunan plueng dulu. Ngai tajaga salah, bèk asam urat lah. Meunyoe meunan tu, Nabi geutanyoe ka geupeumulia lé Allah, geupeumulia keu uroe lahé. Sidroe ureueng nyang ka geupeumulia Tuhan, dumpeue geupeumulia. Meusi meunoe lôn peugah. Nyoe tupi nyang na bak ulèe kamoe, tupi nyoe, padum yuem tupi nyoe. Abéh tiga tupi nyoe, abéh tiga yuem, 50 ribèe taka. Nyan jan 30, 40, 50. Tapi nyoe tupi nyoe ijok bak ulèe ureueng malém. Bah ijok bak ulèe ulama, bak ulèe Abu Kuta Krueng. Nyoe meuhai yuem tupi nyoe. Meusi teungoh seumeubeuet Abu Kuta geusut tupi geupeuduek ikeue, neujeuet, neujeuet lé ikeue tupi nyoe. Neujeuet. Ataupun lé teuh tawé, lagèe ureueng lagoe kupai. Kan untuk tupi, ya, teuh ureueng po tupi. Silop. Silop Swallow padum yuem? 10 ribèe. Silop Swallow 10 ribèe. Tapi meunyoe nyang sôk Abu Kuta Krueng, meuhai yuem silop. Jadi kamoe lam rumoh geutanyoe tu, sikana ureueng jijik silop di rumoh. Nyang meunan ureueng geujak ureueng laén, aki pok labo 10 kilo, abu ikeue dayong ureueng, salah-salah pak muka. Tumbok. Dan nyang tumbok dayong nyan, nyang hantom seumayang lom. Seumayang hantom, tapi nyan tak kubur, ditumbok. Meuhai yuem silop nyan. Tapi tak mudah tabloe di nyoe silop Swallow. Tajak meuseujid ngon kalkulator payah takira gadoh. Tatuléh bak silop, silop ini pakai CCTV, jangan ini, ini, ini. Nyang habéh murah hana icu silop, icu leumbong. Tajak meuseujid ketahuan meulepas. Heboh juga. Meunyoe meunan ureueng watèe ka geupeumulia, Tuhan geupeumulia, peue nyang meusangkot bak ureueng nyan, bajèe, bajèe mulia, tupi, tupi mulia, dumpeue. Maka uroe nyoe keuneuk ipeugah nyang lagèe semacam utai keuh nyang lagèe pameran. Keuneuk iba ata-ata Nabi trok bak ayat teumpat-teumpat pasoe ié Nabi nyan kan. Tupi Nabi, peudeueng Nabi, darah Nabi, ôk Nabi. Nyang meunan Nabi nyoe mandum mulia, ka mulia Nabi, mulia mandum nyoe. Nyan, Nabi Muhammad mandum mulia. Tantang lôn, tantang meucerita keu Nabi, hana payah meupeugah piléh. Jih ka mandum mulia, peugah mandum. Trok bak ié ngon ék mulia. Ié ngon ék mulia. Itanyong lé ureueng, na mungken ié ngon ék mulia? Tapi mungken, abada ya, tapi mungken. Neutoe ié ék beukasantan, meunan taulan tapeucaya. Neutoe ié ngon ék hana beukas. Pakon hana beukas? Jadi toh ék Nabi ingat lé bumoe. Pakon ingat lé bumoe, bèk sampai jadi toh ék jameun ka golom na WC lagèe nyan. Golom na kloset, golom na nyang si, Arab nyan peunoh di meunan. Paléng-paléng ka ikot batèe lagèe toh ék. Meusti Nabi lé toh ék hana gadôh ingat lé bumoe, lewat ureueng laén ikot nyan. Bak lewat ureueng laén, ék, itembak ngon teumbok ék. Jaweueb ék Nabi ka. Watèe meukeue meunan mantong ka lucu nyoe. Jeuet keu hina. Maka ék Nabi dan geutoh pun ingat lé bumoe. Soe, geutoh ni, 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 ni. Nyan ban ék Nabi geupeumulia Tuhan. Ék geutanyoe geutoh pun maté lalu. Paling-paling warna berubah. Dari warna kekuning-kuningan sampai warna kepisan kalean. Tapi dah baru manok, manok hari itu. Tapi tak manok, pajuh, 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 manok. Nah, manok tu bukan terlanjur, pajuh. Rupanya mereka di manok nyan tengok. Dipajoh ék nyoe, diengkong. Haji pungo lé, meunoe laén pakon lagèe nyan. Ho, minong dipajoh ék bang nyan, pungo lagèe nunggu dalam speaker, speaker, speaker. Kabar até, até, na até, kamoe teulanjur teulanjur, pajoh ka mabök, ya. Udah tu ikut mata. Saya até lé ibu ka meunan rumah ke, pak rumah ke, pak, oh, ya, ke, ya, ya, ya. Hanya, pak, dia bermasalah tu kau. Udép dia. Ya. Jadi, udép dia sebenarnya manfaat tu kau. Khairun nas anfa'uhum linnas. Manfaat tu kau, bèk sampai tu baik, boleh nganggo. Bukan, Nabi nyoe geupeumulia Tuhan. Ban ka geupeumulia, ka trok bak keunan geupeumulia lé Allah. Tadi nyan peue lom geupeumulia lé Allah Nabi nyoe. Trok bak silop Nabi geupeumulia. Nah, ini maka geupeumulia Nabi, peumulia silop. Bak saboh uroe, nan deungoe. Bak saboh uroe nunggu Nabi tanyoe, Nabi Musa, Nabi Musa, ya. Bukan cerita Nabi Musa. Nabi Musa geuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Mungkin sang nyang jinoe Masjidil Aqsa, kali ya. Ban geuneuk tamong Nabi Musa watèe nyan geubeuet gaki, bak gaki Nabi Musa na silop. Watèe geubeuet gaki geukheun lé Allah bak Nabi Musa. Karena Nabi Musa peugah haba langsung ngon Allah, "Wa kallamallahu Musa taklima." Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, na lôn ya Allah, peuet silop. Bèk peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata, peuet silop." Meubruh beutôi silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Nabi Muhammad watèe Isra dan Mi'raj neuék u laôt. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj neuék u langèt. Langèt leubeh mulia daripada bumoe. Ubena bangke-bangke najih mandum na di bumoe, hana di langèt. Ubena maksiat mandum na di bumoe, tapi tidak ada di langèt. Karena langèt mulia, maka yang tinggal di langèt adalah makhluk-makhluk mulia. Soe makhluk mulia? Malaikat. Soe lom tinggai di langèt? Nabi, karena nabi-nabi makhluk mulia tinggai di langèt. Watèe Nabi Muhammad neu-Isra dan Mi'raj, neumeureumpok ngon nabi-nabi. Meureumpok Nabi Adam, meureumpok Nabi Isa, meureumpok Nabi Yusuf, meureumpok Nabi Idris, meureumpok Nabi Harun, Nabi Musa, apalagi Nabi Ibrahim. Maka Nabi Muhammad watèe Isra dan Mi'raj nyang teungoh silop jeuet u langèt. Langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, langèt keulimong, keunam, trok bak langèt nyang keutujôh. Watèe trok bak langèt keutujôh, langèt keutujôh na Aras. Aras adalah saboh teumpat nyang paleng mulia di langèt. Bak Aras nyan na Lauh, na Kalam, na Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa, di sampéng nyan na syeuruga Jannatul Ma'wa, na Aras, na Kursi. Rupanya bak Aras nyan teumpat nyang mulia, di sinan meusapat malaikat-malaikat nyang toe deungon Allah. Malaikat muqarrabun. Rupanya Nabi tanyoe watèe geuneuk ék bak Aras, karena Aras nyoe teumpat nyang mulia, Nabi tanyoe peungeurtian muphom bahasa Aceh. Hana deungoe lé. Watèe trok bak Aras, karena Aras nyan teumpat nyang mulia, Nabi tanyoe muphom. Geusut silop. Teungoh geusut-sut silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, na Lôn ya Allah." Bèk sut silop. Ya, Nabi Musa sut silop. Nabi Muhammad, bék duek silop Muhammad. Leubeh mulia tayue tapak gaki gata ngon aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu asya. Dak bukan karena gata Muhammad meuaras hana lôn peugöt. Thok silop, bloh aras ngon silop gata. Gila aras ngon silop gata Muhammad. Leubeh mulia tayue tapak gaki gata ngon aras. Maka Nabi neuék ateueh aras ngon silop. Na contoh silop Nabi Muhammad. Han, nyang na HP woe rumoh tu tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Silop Nabi Muhammad kan seumikalon bak ulée ureuëng agam, keunan ulée ureuëng agam nyang sôk tupi bulat, nyang sôk tupi haji, nyang na lagée Sirul Muqtadin, keunan tu. Ai watèe tanam hi nyan Sirul Muqtadin, watèe hijau kan, na kunéng meunan meugamba, meunyoe tapeudong tupi nyan, teukalon lagée gamba pintoe geureubang meuseujid keunan. Lagée pintoe meuseujid meunan pintoe geureubang nyan. Ya, keunan bak ulée, nyan keuh nyan replika keu awaknyan silop Nabi Muhammad. Man pakon tapeuduek bak ulée, karena ulée aras pada manusia. Jadi aras tempat yang tinggi, tanyoe raksun kepala. Jadi aras tempat yang tinggi bak manusia, ulée. Nah, ulée nyang manyang nyan tapeuduek, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Sama gunong ulée tu'ôt. Lipat-lipat ulée. Maka tapeuduek bak ulée nyang manyang, ulée jati. Itulah gambaran silop Nabi Muhammad. Meunyoe meunan Nabi Muhammad trok bak silop geupeumulia lé Allah. Ka? Ha, cina itu. Maka uroe nyang paleng mulia dalam dunia nyoe uroe lahé Nabi. Keu soe mulia uroe lahé Nabi? Keu geutanyoe umat Nabi. Untuk Nabi pribadi nyang mulia kon uroe lahé. Peue cit uroe Isra dan Mi'raj. Karena Isra dan Mi'raj Nabi geukalon Allah ngon mata ulée. Jadi melihat Allah itu melebihi nikmat daripada lahirnya. Maka untuk Nabi pribadi mungkin Isra Mi'raj leubeh gét. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gét, nyan keuh uroe lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng ngon Lailatul Qadar soe gét. Leubeh gét lahé Nabi, meunyoe hana lahé Nabi hana Lailatul Qadar. Walaupun proses jih watée taeu keuadaan situasi, karab saban ngon Lailatul Qadar. Lailatul Qadar disebut tanazzalul malaikatu waruh. Malaikat geutreun mandum teuh Lailatul Qadar. Maka geupeugah teuh Lailatul Qadar seungab seungue binatang meusaboh hana meusu. Teuh lahé Nabi keuh. Teuh lahé Nabi, tanazzalul malaikatu waruh. Treun malaikat, treun mulia dari, teunang seungab alam nyoe. Binatang meusaboh hana meusu. Nyan teuh lahé Nabi. Beda ngon lahé tanyoe kuasai baki. Kemudian yang tu tiup asai ngon itu asai ni pakai asai lain heboh ni. Angin di malam bunga. Teuh lahé Nabi hana meusu binatang. Bina iblih-iblih meusaboh hana hadir. Nyang keujeuet ubena Nabi geupeugah lam kitab, teuh lahé deungon hana mu bahasa Pidie, bahasa kamoe hana klik. Hana mu. Itanyoe watée lahé tanyoe kon aneuk ilée kamoe cit awai ma kamoe. Nyan watée mo nyan saban. Teuh sampai mo watée uwa, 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 kan? Lahé awak Jawa, uwa, uwa, saban mo bahasa laén. Lahé awak Inggris, uwa, lahé awak Arab, uwa. Padahai bahasa laén, tak mungkin watée laén bahasa, tak laén kita mo. Awak Aceh, uwa, uwa, lahé awak Jawa, awak lahé awak Jawa, pi ko, cong ngono. Lahé awak Arab, ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu. Lahé awak Inggris, I love you, I love you. Tapi saban mo. Itanyoe kon aneuk ilée mo, ye, mai mo, ye, mo, di mai, hu, hu. Tapi Bara sakét, aduh. Nyan teungoh sakét nyan, ureueng jak keu teungoh lom. Aleh, aleh, aleh. Sakét tak? Sakét, sakét boleh. Sakét lahé, katanya kiban lom, lom. Mari kita dulu, kita ureueng lom-lom, pakai di kampung kagong lah. Katanya peudumoh na minyeuk kayong, peuet awaknyan, agam ban peuet, buah hawa, kuineng, teumote kawa lom. Jadi, nyang peugah itu limong ka dua, agam ban limong, hawa, kuineng, teumote kawa lom. Limong nyang ka lahé jih, berarti kudra gitu. Na nyang kon teubiet rab pintoe mandum, na nyang brok rab jeundela. Aduh, aduh, bak aduh-aduh nyan, jibri tu daripada Allah. Allah. Kan Allah. Rupanya buku sakét nyan nak ingat ke Allah. Nyan hikmah sakét. Fir'aun, Fir'aun tak panyang umu, tak panyang umu, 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 umu. Meusigoe sakét. Meusigoe sakét. Jangankan sakét, pilek meubeunsen hana. Nampak Fir'aun, maka mengaku diri sebagai Tuhan. Maka dia berbuat sakét, Tuhan nak ingat ke Tuhan. Watèe sehat, hana ingat Tuhan, meunan sakét, Allah. Hah? Haji kalian, kan? Contoh, neubeudôh neubloe moto saboh Pajero Sport. Na kan, Ron? Hana. Cukup bloe rumoh-rumoh di bloe. Ban tabloe moto Pajero Sport saboh. Pakat jak Banda Aceh. Taék ka peunoh moto. Udeb moto, bam, udeb moto, udeb AC dalam, bèe wangi. Moto baru, bèe wangi, gosok, lupui dalam. Udah beurangkat. Teungoh beurangkat, udeb musik dalam. Udeb musik, udeb musik. Tung, tung, tung. Watèe udeb musik nyan na ureueng meuratéb. Lam moto na ureueng meuratéb. Bak musabah bak kaca pion, ukeue udeb jak, beulah ié gula. Pajan barô meuratéb. Teureuk moto lam lhok. Geurubung barô ban sabong tu. La ilaha illallah. Geurubung musik dia. Nampak aneuk. Bunoe contoh buat tu, itu hana lah dia. Nyan, rupanya ban kamera, bum, la ilaha illallah. Donya dengan gue, Tuhan. Meunyoe geupeugah teunang, aman, Tuhan, kafe, meuteumé nyan, idong lam kafe nyan, bunoe lampu malam, lalé HP, saboh-saboh mandum duek, lalé peudeh musik nyang bak bunoe, tung, tung, tung. Nyang berarti, nyang berarti, goyang kan, hi, lupa baru. La ilaha illallah. Cok hati orang tak boleh. Gempa. Nyang baca HP dulu, kalian pernah komen. Udah ting kita mau juga, baru nak komen. Gempa, gempa. Terjadi. Pusat gempa. Pusat di Banda Aceh. Pusat di Banda Aceh, perut di Gunong Utara. Ya, watèe ka lagèe nyan, mandum berarti. Allah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Baru tinggai keu Allah, ya, api-api, geuleuen ka, berarti mandum. Meunyoe teuga lom gempa, tu lagèe gempa watèe tsunami keunoe Banda Aceh. Mandum berarti. Nyang gura di Banda Aceh, bukan ureueng Islam berarti. Cina di Peunayong berarti, gura itu. Cina di itu, di gempa tu, lai, lai, lai. Jadi banyak ni. Sakét Allah, Allah, Allah. Dia tu dekat dia, "Mak, mak, ka ingat ke ureueng?" Ya, padahai lakoe di samping. Tinggai hati keuneuk melahirkan lakoe di samping tu, lakoe lahé mak, lahé lakoe. Lahé lakoe. Lahé hati cuba lakoe. Meunoe, Imam Ghazali tuléh bak rumoh sakét beusalin, rumah sakit korban ulah lé laki. Imam Ghazali gampông tu. Kan? Rupanya hadirin yang berbahagia, ini tanyoe geumo nyang pertama ma, aduh, aduh, nyang meunan mak tuan di samping, geugutuk-gutuk bak ulèe mak tuan, geubi mak tuan, bèk kamoe lé. Nyang kurang na mak bidan di samping, geubi mak bidan, bèk kamoe lé. Akhirnya ureueng mo. Tanyoe mandum mo watèe lahé tanyoe. Nyang kurang na ijak burông, awai ijak burông, lé murit ka ijak, ijak di hotel laju, imo di kamera. Ijak lé burông laén, lupa kamoe tu, lé burông nyang kita nak mo agensi ke lahé lom. Meunyoe nan teuh lahé tanyoe lagèe nyan. Mandum mo, teuh lahé Nabi teunang seungab, teuh lahé Nabi hana karu-karu. Ban lahé Nabi tanyoe teucrup lahé, lahé Nabi teucrup. Jaroe bak tanoh, teuôt-teuôt bak tanoh, meusujud lagèe ureueng seumayang. Peue tanda? Nabi neuba sembahyang. Pakon Nabi han lahé teulinteung, meunyoe teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Maka malam nyan, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Soe trok? Asiah dan Maryam. Muda Asiah neumat, Nabi dia neubeuet, Nabi dia neubeuet, beukeumah bak tanoh. Hék geubeuet-beuet han geubeuet. Pakon watèe geubeuet han geubeuet? Andai kata watèe geubeuet teubeuet deuh keumaluan, saban cerita umat hana neukheun lé Aminah. Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn, nyang pat ija sawak lôn tabalot bacut sinyak lôn. Geucok ija sawak geubalot. Watèe geubalot, ban geubeuet barô teubeuet deuh muka Nabi putéh meujeureulah. Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatam yom masana. Teulahé Nabi hana meulabô meusineuk darah. Teulahé aneuk tanyoe na nyang gadôh lam darah. Beutôi lé mak bidan lahé ka lahé, tapi hana meuho. Peue bak ayah geupeu ié keunoe, geubeudôh yah geupeu ié saboh tima, uman bèk saboh tima, darah jai that-that, geupeu jubit darah batèe, teuk darah kayèe. Meukiban cit hana yue peue ié. Siram habéh darah meureumpok lom, kaca kuah lom. Lahé Nabi hana meulabô darah, bèe wangi, subhanallah, teulahé tanyoe bèe hanyi. Nabi mu bèe wangi. 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah. Lata ngon Uzza, ngon Uzza hanco dum patong meusintong. Nyang kafé seumbah neubi lé Allah, hanco binasa pam pam pum pum bum lé bah. Patong hanco mubah keudroe ubat lahé Nabi. Apui nyang jiteumah lé kafé Quraisy. Meuploh ribèe thon ka hantom leuen, malam nyan plup leuen keudroe, teukeujot awaknyan mandum. Rupanya meubalek suasana. Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Ya, telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan, yang batil pasti binasa. Ini cerita lahé Nabi panjang. Aku dah buka lagi jawab, Bu, tapi hukum. Hadirin yang berbahagia, meunan teulahé Nabi dudoe treun malaikat. Malaikat cit awai beutôi ka geupreh lé malaikat. Teungoh neumat-mat Nabi geutanyoe lé Asia, teududoe neucok lé malaikat Nabi geutanyoe. Watèe neuteumeung lé malaikat, neupangke lé malaikat, jak peuraun-raun lam donya nyoe, jak peugöt peungumuman. Nyan, geucok Nabi nyoe lé malaikat, geupeue di angkasa. Jak peugah bak cicém nyang teungoh ipo, "Cicém! Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé!" Cicém mandum jikupruk-kupruk sayeuep. Seunang até keu lahé na, nyoe keuh janji Tuhan. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat geuba u laôt. Keupeue geuba u laôt? Geujak keumawe kon. Jak peugah pengumuman di laôt eungkôt, "Wahai makhluk nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubé na eungkôt jiteumugom ju di laôt, wab lahé Nabi. Seunang até. Geucok Nabi Muhammad geupeuék lam glé Tuhan, lé malaikat. Trok di lam glé peugah pengumuman, "Wahai binatang dat badat kayèe batèe, cangguek kurèe si angsa. Hai, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Bak kayèe sujud mandum, bak kayèe sujud. Binatang-binatang sujud mandum, keucuali dua boh binatang hana sujud, bui ngon asèe hana sujud. Laén mandum sujud, bui ngon asèe hana sujud. Nyang keuh jih teukalon na nyang hana setuju ngon wab lahé Nabi. Watèe tapeugah keu tasi leumo kali nyoe meuhèe, setuju, setuju, mandum setuju. Tapi na lam kawan teungku dua droe nyang hana setuju, seperti partai tadi. Hana mandum galak keu lahé Nabi. Geutanyoe di Aceh mandum memperingati Maulid Nabi, tapi kana ureueng peugah, "Pat tali, tali, ayat Quran." Hai. Allah neukheun, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang yö keu Tuhan lam donya nyoe ulama. Nyang geuakui lé Allah manusia ulama. Nabi neupeugah, "Al ulama'u warasatul anbiya." Ulama waréh Nabi. Artinya Nabi geutamah lom, "Al ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Ulama umat lôn kheun Nabi Muhammad saban ngon Nabi Bani Israil. Ulama umat Nabi Muhammad. Dah ulama umat Nabi Muhammad. Uroe nyoe nyang ka taakui ulama, Abu Kuta Krueng ulama, Abu Mudi ulama, Abu Meunyoe inoe, Abu Lam Kawe ulama, Abu Abon Seulimum ulama. Ubé na ulama-ulama nyang saban ngon Nabi Bani Israil. Soe peugah Nabi Muhammad? Geutanyoe meunyoe peugah lé gob beutôi, jeuet beutôi. Nyang hana beutôi, geupeugah keudroe. Di Nabi Rasul ulôn meunyoe Nabi nyang ka. Peugah lé ulôn paleng gèt lam gampông nyang punya hareuta. Kiban cit bui peugah lé gob. Ulôn nyan cukup gèt, ulôn nyan. Ulôn nyan dong na gèt nyan, nyan gèt ulôn nyan. Kiban peugah lé ulôn nyan, ulôn nyan mandum di gampông nyan ulôn nyan. Meunyoe meunan ulama nyan hana geupeugah droe keu Nabi, tapi soe peugah? Nabi Muhammad. Meunyoe meunan ulama nyang ka taakui lé geutanyoe, mandum keu khauri mulod. Mulai bak Abuya Muda Wali idéh phon di Aceh Selatan. Idéh Abuya Muda Wali khauri mulod, tapeutrön Abu Lateuk khauri mulod, Abon Seulimum khauri mulod, Abu nyang na Abu Lakiti, ulama-ulama tapeutrön di Blang Gadé khauri mulod. Abu Paloh Gadeng khauri mulod, Abu Kuta Krueng khauri mulod, di Samalanga ubé na ulama-ulama mandum khauri mulod. Na ureueng geujak-jak tanyong, "Eh, ayat mulod." Alah, hai bangai. Kan artinya tahu itu. Ulama hana geuteubiet-teubiet di dayah. Ulama hina 20 thon ka i dayah, abéh kitab ka geubeuet. Geutanyoe barô dua krek beuet idéh di luwa Jawa, wa keunoe haram maulid karena tidak dilakukan oleh Nabi. Pelaku maulid adalah bid'ah. Kullu bid'ah finnar, ujong dalam neraka. Neraka ma apa? Tanyoe tajak keunoe u Pidie, tajak ho nyang tajak di Aceh, jitakon si kameng. Meunyoe tajak u Banda Aceh, uroe nyoe na masakan khas Banda Aceh, kuah beulangau. Entah beuet si kameng ukeue tanyoe teungku, bèk tatanyong gob teumagun. Watèe beuet si kameng tanyong, na neuboh campli udah lah. Na neuboh halia, na neuboh lada, na neuboh campli kèe, keupeue tanyong nyan? Tugaih tanyoe ha babah, kuat hai lé babah. Hei, kamu, kamu, hei, kamu dah lima. Ya, protes gob teumagun. Droeneuh darah tinggi, hanjeuet pajoh si kameng, bèk neupajoh, hanjeuet neupajoh, pih bèk peuhareuem gob takon si kameng. Idroeneuh asam urat, han jeuet pajoh keurupuk mulim, neupajoh keurupuk laén. Bèk jak peuhareuem keurupuk mulim, kamoe di Pidie meukeulai, i likot mah keurupuk mulim. Idroeneuh kareuna asam urat, idroeneuh darah tinggi, han jeuet keunong nyan, idroeneuh barô jeuet keunong kontak listrik lam rumoh. Ah, meunyoe meunan mulod nyoe ka lheueh geucabut lé ulama kamoe, tinggai pajoh-pajoh, idroeneuh ék neupajoh neujak, ék neupajoh bèk na peuhareuem dah kamoe, impai laôt luwah jadi beraden dah. Nah. Alah, bang, alah. Bang, alah, tak nak mak muka. Kan? Rupanya gua dah, aku kenal. Meunyoe meunan Teungku cit neukalon Nabi tanyoe Teungku, peumulia lé Allah. Kareuna geupeumulia Nabi tanyoe lé Allah, trok bak nan geupeumulia. Jadi, nan Nabi tanyoe, Nabi dalam lahé, nan ka viral dalam masalah nyoe. Dalam kitab Zabur, lam kitab Taurat, Injil ka lheueh meutuléh nan Nabi. Ubena makhluk lam donya cit ka ipreh-preh Nabi. Nyan ban hebat Nabi geuda. Maka geutanyoe nyoe nan Nabi Teungku Muhammad itu nama yang terpuji. Ketika meunyoe na aneuk miet di rumoh teuka ramé, aneuk miet boh nan Muhammad. Boh nan Muhammad. Keubeureukat. Dan khanduri pun mengundang sidroe ureueng untuk pajoh khauri nyan beuna nan Muhammad lah kawan. Boh khauri udép, boh khauri maté, keubeureukat. Ngat beureukat khanduri hôi nyang nan Muhammad kamoe lah kawan. Tapi boh Muhammad tok, nan Tuhan. Nan Tuhan Muhammad tok. Bèk Muhammad beusambung ujong, bèk Muhammad Ramli, bèk Muhammad Yunus, Muhammad tok. Muhammad maksud Muhammad tok, ya, Muhammad ngon sambung ujong, bèk cit droeneuh peunyakét nyoe lah, Muhammad, Muhammad ka pakai tok. Jadi, aneuk di ramé-ramé boh nan Muhammad boh lam kawan. Bèk malèe cit boh nan Muhammad nyan. Boh guna rata rumoh nan Muhammad. Nyagam, nyagam. Inong bèk gura nak hi, sekarang yuk, inong penin wo Kak Ahmad. Boh nan Muhammad boh beureukat. Nan Nabi Muhammad, watèe ka taboh nan Muhammad, hanjeuet ejek-ejek nyoe. Ejek-ejek nyoe. Nyang keudua, ya. Cuba sering nyan, aneuk miet watèe ka keunan Muhammad, sambung ngon Nabi Muhammad, laén beutôi-beutôi dia ramai. Lanjut keunan, dosa. Na ka deungoe? Droeneuh mi watèe ikheun lé aneuk nyang akai nyan Muhammad, laén nyan pam tampak. Bila peureulèe boh campli cupit bak bapak. Bèk ejek-ejek. Pakon sidroe ureueng iboh nan Muhammad Yusuf, nan Nabi, Nabi Yusuf. Pakon sidroe ureueng iboh nan Ibrahim, nan Nabi, Nabi Ibrahim. Pakon sidroe ureueng iboh nan Su'aib, Yakub dan sebagainya. Katanya, pakon sidroe ureueng iboh nan Muhammad, itu nan Nabi Muhammad. Nan Nabi Muhammad kata perhati bak jih. Pakon dia ejek-ejek. Hanjeuet ejek nyang nan Muhammad, nyang nan Muhammad. Ya, mulia that Nabi dia, nan mantong mulia. Sini belum kah buat kerja, habis dia dakwah. Ini dia dakwah. Rupanya dulu, sini kalian nan kelebihan. Nabi yang pertama geupeugah lé Allah adalah Nabi Adam. Watèe neupeugah Nabi Adam, neupeugah Siti Hawa. Neupeugah syeuruga, neucok Nabi Adam ngon Siti Hawa peulom lam syeuruga. Nyoe bèk lam Hawa syeuruga, Nabi Adam bunoe bak nyan. Neudeungoe. Ji bèk lé teumanyong bak dakwah. Ji meunyoe teumanyong bak dakwah, mengundang Abdul Somad. Abdul Somad, ji dakwah Abdul Somad, teungku siteungoh jeuem. Meunyoe nyan tanyong ju, peue nyang meunurot tanyong, ji jaweueb. Peuet boh mazhab dikuasai lé Abdul Somad. Nyoe Abdul Wahid. Meunyoe teumanyong cok ini kurang dulu. Dan malam nyoe watèe nyan, malam nyoe jak lam empat na Walid, nyoe iwak nyoe dia anu bawa. Ka, droeneuh luwah malam nyoe deungoe. Pokok jih nyang cerita Nabi Adam ngon Siti Hawa ka na dalam syeuruga. Aku tanyong bèk tanyong Hawa nyang syeuruga ngon Nabi Adam ni. Cukup pokok jih Nabi Adam ka dalam syeuruga. So, Hawa, Hawa ni. Watèe dua di dalam syeuruga teungku geukheun lé Allah Taala, Adam, Hawa, nan lôn ya Allah. Peue nyang Hawa, peue nyang Muhammad, pajoh ju. Pajoh ju nikmati ju asoe syeuruga nyoe mandum keu gata. Tapi nyoe pat bak kayèe nyoe ribak, "Wala taqraba hazihis syajarah." Nyoe bèk putôh-putôh bak kayèe nyoe. Meunyoe ka pajoh boh kayèe nyoe, "Wa takuna minadh dhalimin," gata zalim. Gèt ya Allah. Hari demi hari berlalu, rupanya treb ban treb, itamong lam Iblih teuka watèe lam syeuruga nyoe, sering that neudeungoe cerita nyoe, tapi teupeugah lom. Nyang peureulèe peugah keulebihan nan Nabi Muhammad. Rupanya watèe gobnyan jitamong Iblih dalam bumi, irayu, irayu Nabi Adam ngon Siti Hawa beupajoh boh kayèe nyan. Akhirnya pajoh. Nabi Siti Hawa pajoh, irayu Nabi Adam geuh lhèe, aneuk pajoh, pajoh, pajoh Siti Hawa. Watèe pajoh Siti Hawa, pajoh Siti Hawa geurayu Nabi Adam, Nabi Adam pih pajoh. Nyang keujeuet Iblih nyoe leubeh mudah jitamong bak ureueng inong daripada ureueng agam. Nyang keujeuet watèe irayu Nabi Adam han teumbôi lé Siti Hawa. Rupanya meunan cara Iblih meurayu. Irayu kamoe agam nyoe payah jitamong kamoe agam, irayu lé Iblih. Irayu bak ureueng inong, ureueng inong baru irayu kamoe. Nyang keujeuet reuloh nyoe agam bak ureueng inong. Sidroe ureueng inong di kalon nyoe, tho bagah kamoe agam ureueng inong. Sidroe ureueng inong bu geujak beuet sitong trok bak dayah. Watèe bak dayah teupeu aneuk mata han geupakèk jilbab, kon mandum bèk salah nyoe, bèk teuka teupèh peukataan kan. Ya, meujilbab, pakèk cadar, han geumeungon gurèe, meutrok, hana geu, han jeuet meukalon pih, watèe dayah. Jadi, dudoe woe u rumoh. Meunan ban woe u rumoh, treb i rumoh. Ikheun lé Iblih, bacut-bacut ikheun lé Iblih. Alah, mi rumoh. Kok mi rumoh untung ni. Nak mangat keureuja bèk payah that ini itu. Aku hana iwoe untung. Nyang nyan iwoe yah ni. Tapi dah tasok iwoe yah. Ilmu tahu kumpul dah rumoh. Udah itu ni. Tunjuk luar ni ada ija. Ha, meuikot moh, kau kalau ka tunjuk luar nyang nyan iwoe ni. Dudoe treb watèe ikheun kajak bloe sabon di Baradih jalan. Mudah aku lingkue jalan ngon yue, ka mulai lingkue ngon yue. Irayu lom lé Iblih, kan? Sampai ka buka di jilbab. Jadi dudoe na ada abut, tapi jilbab belum ka buka. Ikheun lé Iblih ka ikat, oh, suah ikat, oh, lagak, ureueng inong, oh, panyang ikat, geureuet teungku lagak. Dudoe ikheun lé Iblih ka koh meudeh, oh. Bahu ka koh, koh, bahu lagak. Yue koh beuhi ureueng agam, ureueng inong yue koh, oh, lagèe agam lagak. Ikheun lom kasok di bajèe agam, na bajèe adoe atau bajèe aduen, geusok bajèe, bajèe oblong, bajèe agam. Ureueng inong sok bajèe ureueng agam lagak. Ikheun lom nibak lé Iblih, cit kasok i luweue li nyang sigoe geupeucat, sok di luweue li, ureueng inong geusok i luweue li lagak. Ikheun lom lé Iblih cit ka ék honda agam, ureueng inong geuék honda agam lagak, dumpeue lagak. Ini Ibu dan Ibu rayu teuka malam ikheun lé Iblih. Ha, cok bajèe daster. Di kamoe sampai maté, meubilang gaki lam tanoh nyang nyan lam tu. Ha? Han cocok. Tapi ureueng inong watèe geusok bajèe ureueng agam cocok. Di kamoe geusok daster. Iteh di ureueng agam jak bak jalan. Kamoe ureueng inong laju. Ureueng inong jikoh ôk lagèe agam lagak. Beudôh kamoe agam, panyang ôk lagèe inong cit lagèe hi burông totok. Tapi ureueng agam nyang panyang ôk, nyang panyang ôk, gondrong-gondrong, nanti meunyan tu. Nanti ada main tak ada rapi. Ulama-ulama nyang kana, na lagèe nyan. Muhammad Dewi na ka jameun, Ahmad Dewi ôk panyang geulipat geupeusau lam turban, hana soe kalon, jareueng that kalon. Ini apa beumurah lé. Ah, ya. Kita tak, ini kan, yang tengok pun baru teh dak Muhammad. Kan? Ha. Ureueng inong ikheun lé Iblih ka sôk i luwa agam. Ureueng inong sôk i luwa mandum lagak. Meusti neusôk i luwa lagak ulama hana beutôi. Maksud lôn kalau neusôk i luwa agam, itu ulama hana beutôi. Itu borok, ya. Aji udah kamoe agam, ikheun lé Iblih dua, ci sôk rok, ci teh sôk rok. Kamoe agam duek rok, bèk hana neutudôk luwa, nyan mak kamoe manoe jiteh. Keuhai na rok peurumoh nyan teuma manoe licok neupakèk, nyoe di bak kaca neugoyang di luwa. Aneh. Nah, hai kamoe. Rupanya reuloh kamoe nyang teungoh ringan, reuloh laén, kan? Dan raya tak kena berikut. Bukan, Cina. Rupanya Iblih rayu sa pajoh lah Nabi Adam ngon Siti Hawa ka neupajoh boh khuldi. Ikheun lé Iblih, "Hai Adam, Allah na reuncana geuneupeuteubit gata lam syeuruga. Tapi meunyoe tapajoh boh kayèe nyoe, nyoe boh khuldi, khuldi kekal, gata han geupeuteubiet. Tapi meunyoe hana tapajoh, gata geuteubiet. Nyan Iblih di balik paga. Padahai Allah nyang bri pajoh, Iblih yue pajoh. Ipeugah, meunyoe neupajoh, droeneuh kekal. Padahai meunyoe neupajoh, geuteubiet lé Tuhan. Nah, mudah-mudahan Iblih tukang balek fakta. Jadi nyang balek-balek fakta ini. Ilôn kan bak dakwah ipeugah na lôn peugah, tanyoe na ureueng peugah bak lôn, duku droeneuh peugah vaksin nyan hareuem, ilôn na peugah nyan bak dakwah. Tapi ipeugah lôn peugah. Aneuk pai deungoe, banyak di. Kan? Rupanya takue watèe neupajoh nyan teusut pakaian syeuruga, ka teuleuen Nabi Adam. Watèe ka teuleuen, mita ôn kayèe peugöt meututob aurat. Rupanya geucok Nabi Adam hikmah nyang paleng rayeuk, gara-gara pajoh nyan Allah neupeugöt bodoh. Itu yang jauh, jauh. Allah neupeugöt donya. Geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. Watèe geupeutreun u donya, geupeupisah ngon peurumoh. Sini kadang nyoe na kelebihan bak tanyoe umat Muhammad, tapi tidak ada pada Nabi Adam. Peue kelebihan jih? Nabi Allah Adam tiga salah cara lahé lé. Peugah hakikat, hakikat hana salah. Secara syariat tak salah. Karena pajoh nyan, han geubi pajoh dan pajoh. Gara-gara tiga salah geupeuteubiet dalam syurga lé Allah. Nabi Adam. Tanyoe umat Muhammad meuribèe goe salah tiga beutôi geupeulôp lam syurga. Ayo. Tanyoe meuribèe-ribèe goe salah tiga beutôi tamong syurga. Nabi Adam tiga salah teubiet lam syurga. Rata umat Muhammad teungku tiga beutôi tamong syurga. Ureueng salah seumeu udép geuh. Watèe maté, "La ilaha illallah." Man kana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang akhé daripada udép peuteumeung kheun la ilaha illallah, tamong syurga. Karena la ilaha illallah salah itu. Padahai salah seumeu udép. Gara-gara tiga beutôi la ilaha illallah, ka tamong syurga. Itu hebat banget. Apa? Yang leubeh jauh. Nabi Adam nunggu watèe salah geusut pakaian lé Allah. Itanyoe umat Muhammad ka peubuet salah dalam keadaan tasut pakaian, geupeusok bajèe nyang laén lé Allah. Ureueng meuzina na isok bajèe. Hana. Ureueng meuzina imeulhon kon salah. Lheueh meuzina Allah mantong geubi keupada umat Muhammad sok bajèe. Lheueh meuzina isok bajèe-bajèe geunteng lah. Padahai Allah kan jeuet geupeugah, lheueh meuzina nungku teuingat sok bajèe teupat lagi. Nungku teupat lagi. Teuingat sok bajèe kreueh jaroe meunoe peugah, meunoe peugah, Tuhan tu pèng, jak-jak dunia. Nyang meunyoe meunan geupeugah umat Muhammad ku, na peue tak deuh bajèe lalu, lagèe tak deuh layang Aceh beutôi lagèe. Tapi ternyata umat Muhammad dalam imeulhon jipeubuet maksiet geupeusok pakaian lé Allah. Nabi Adam sigoe salah, teungoh meupakaian geusut pakaian lé Allah. Wabah kelebihan Muhammad. Akhirnya Nabi Muhammad, Nabi Adam geupeutreun u donya, geupeupisah ngon peurumoh gara-gara sigoe salah. Itanyoe meuribèe goe salah, geupeusapat ngon peurumoh di Tuhan. Malah kadang cit ngon peurumoh di dalam tapeubuet salah. Untuk mama, lakoe tan seumayang, peurumoh tan seumayang, sapat. Udép ini, sampai maté hana seumayang berdua, sapat. Nyang abéh gura di lakoe tan seumayang, peurumoh tan seumayang, aneuk tan seumayang, ban saboh geurupoh tan seumayang. Nah, dia keliru, keliru rumoh. Watèe hana seumayang mandum geurupoh. Leumo likot kota Depok. Uya kan? Pakon Depok, pakon Depok, nyan rumoh leumo, pakon Depok. Wah, ni seumayang, pakon seumayang, uya, memang lam uya. Maka ureueng seumayang leumo, rumoh, tanah lam uya. Ka. Akhirnya Nabi Allah Adam nunggu taubat, udah, ho, beutôi taubat Nabi Adam. Payah jak Mekah, kudeh baru beutôi taubat. Ya, Nabi Adam payah jak Mekah baru beutôi taubat. Umat Muhammad pai peubuet salah, ila ot, ila ot taubat, ila ot beutôi. Pat jipeubuet salah, hige, hige, glé, ateueh glé idong tobat, ateueh glé geutueng tobat iman. Pat idong hinoe, bumoe hinoe tobat, hinoe geutueng, hana meusti u Meukah baru geutueng tobat. Meunyoe meunan nyan ban keulebihan umat Muhammad. Meunan Nabi Adam geupeutrön keunoe donya, Teungku, Nabi Adam geumoe. Meunan trön keunoe bumoe, geumoe tapi Nabi Adam ôn, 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 kon siminggu, kon sibuleuen, kon sithon. Ada riwayat mengatakan hampir 300 thon Nabi Adam geumoe. Tiga salah 300 thon geumoe Nabi Adam. Geurok ie mata Nabi Adam, ie mata nyang itrön, rupanya itrön cukup jai ka lagèe laôt ie mata. Dudoe geupeugah binatang. Watèe geupeugah binatang, geupeugah binatang ijieb ie mata Nabi Adam. Watèe ijieb mangat that, ipeugah bak ngon, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe Nabi Adam. Nabi Adam geuteupeue bahasa binatang. Jadi, tanyoe Nabi, kan Nabi Sulaiman, kan nyang geuteupeue bahasa binatang. Sebab Nabi Sulaiman kan jeuet haba binatang, kan dak nabi-nabi laén jih. Nabi Muhammad kan leubeh lom. Maka tadi binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumeung ngon Saidina. Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeureumpok ngon Nabi. Pakon meureumpok, peugah haba. Geutuk-geutuk Nabi peugah haba, bari peugah jak laén rimueng, peugah haba, rusa, peugah haba. Nabi Muhammad. Binatang kleuet hantom jiplueng. Misalnya, nunggu binatang beri, beri tu, jadi kudu. Dawa tanya kambing, kudu. Padahal binatang beri, tapi grup kudu kambing. Kambing kali prediksi, hantar grup kudu, tu grup kudu. Dia boleh bahaya kan yang grup, tak grup kudu, tak kiwi, tak grup ini, kiwi lagi, mampu apa. Mie ku teuh dawa nyoe biasa mie galak that ini dari, tapi ureueng nyoe hai jih lé ku, baik dia nyoe nunggu ngu, nyoe aku jiran ikut itu. Ingat mie bèk dan rum, teuh baju Indomie, Indomie keu nyang kuah lam mata nyoe tu. Itu makanya dulu. Rupanya ini meutuah. Watèe peugah haba binatang, geudeungoe lé Nabi Adam, mangat that ie nyoe, geudeungoe lé Nabi Adam. Geupike Nabi Adam, ie jèk Nabi Adam. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa, Adam?" "Ya Allah, binatang nyoe ie jèk lôn, ya Allah." Utai kheun, ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah, mamèh that. Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon ie jèk, beutôi. Kon bak jih mangat, leubeh mangat bak lôn." 10 goe leubeh nikmat, leubeh leuzat bak lôn daripada bak jih. Pakon? Ie mata ureueng nyang mo ingat keu desya. Rupanya na lhèe boh ie nyang paleng göt dalam donya nyoe. Nyoe nyang paleng göt ie le dalam donya nyoe. Tapi nyang paleng luar biasa lhèe boh ie. Akhé kalon na ie nyan di dalam gampông nyoe. Nyang peurtama, ie nyang paleng göt, Ibu, ie nyang teubiet bak jaroe Nabi geutanyoe. Pernah watèe prang ureueng ka abéh grah, watèe nyan ureueng ka grah ka teutiek-tiek, Nabi neupeugah jaroe meunoe rak bak jaroe Nabi teubiet ie. Meureupah-reupah ureueng jak jieb ie nunggu. Nyan hang geutuwa rasa cuma deungon keu. Geutanyoe ie nyang paleng göt ka ie mutlak. Nyoe di ateueh ie mutlak nyan payah takheun ie nyang teubiet bak jaroe Nabi. Nyan ie nyang paleng göt. Nyang keudua, ie nyang paleng göt, ie nyang teubiet bak gaki Nabi. Nabi teuh, Nabi Muhammad kon, Nabi Ismail nyang keu imam gam-gam. Watèe neumudrong-mudrong Nabi Ismail, geutreun malaikat ngeutôb beudôh puang, ngeutôb lam tanoh meutupat, puang teubiet ie. Geureutoh mata ie teubiet, nyan keu imam gam-gam. Malah na meurumpok lam kitab, soe nyang sering mengkonsumsi, nyoe maksudnya soe nyang sering jieb ie meugamgam, besar kemungkinan maté seulamat iman. Nyan keulebihan ie nyan. Maté seulamat iman, nyoe sering tadi. Meukiban cara beusering tadi, untuk tajak warap. Manyum lampu saboh meukiban cara tadi, buku ie kurung baju ha. Ie gam-gam nyang keudua, ka dua boh ie nyang paleng göt. Nyang keulhèe, ie nyang paleng göt lam donya nyoe na di gampông tanyoe nyoe. Toh ie rubu ie nyang teubiet bak mata umat Muhammad nyang teuingat keu desya. Watèe teuingat keu desya, brum, teubiet ie mata. Nyoe ie mata nyoe, ipeulon apui nuraka. Rupanya lôn apui ngon ie nyoe. Meusti tutong rumoh nyan keuneuk cok minyeuk neupeulon rumoh nyan keuneuk beli. Kiban cit cok ie tapeulon. Meunyoe meunan apui donya lôn ngon ie, apui akhirat juga lôn ngon ie pun nyang ngon ie mata. Maka ulama nyan le geumoe ngon geukheun. Nyoe le takheun. Teuingat keu dosa, teuingat keu dosa, beuteumeung. Mantap tanyoe payah tanyan. Tanyoe mo duku-duku tanyoe nyoe teuingat keu dosa kan teumoe teukhém. Mantap dua malam ngon peurumoh, tapeuleueh lampu-lampu tanyoe ingat keu dosa, tapi mata-mata meulimong blah menit teududoe. Kaya lé peurumoh likot, bahkan mungkin bulu lé kewajiban mungkin dalam cewek dua rupai tangan lam gang. Sudah mungkin duduk peurumoh likot. Gede lakoe kiban pun lakée beta beutôi lakoe kiban, beutôi lakoe kiban, beutôi. Pada rupanya ilong lakon bak ateueng gang rupa ilong kena ek geubeu. Teuingat keu dosa beuteumeung kiban cara. Payah jih, cit payah karena ék ipeuleueh apui nuraka. Apui nuraka. Kata duek teuingat, teuingat malam-malam beuteumeung. Kiban cara beuteumeung, tapeugah-peugah jih lé pun. Tapancing, kiban cara tapancing. Tapancing ngon mata laén nyan. Isi kan meunoe mi, ha. Ha. Kan deungoe mi? Idroeneuh meusi tamong ie lam punyueng, teuh neuk teubiet, ngon peue neuk teubiet? Ubok mau bèk. Lam punyueng deungoe bèk. Nyoe hana serius dia dah. Ayo, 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 ayo. Tapi lok ie laén. Meunyoe meunan ie ngon teubiet, kan ie teupancing. Apui ngon apui. Ai, apui lapéh, culok bak apui laén. Cok-cok culok bak apui, teuma apui bunoe, sebab inoe dasar na apui, cicok culok cok, nyapé, cok culok cok, cok-cok culok lam ie. Rupanya, tapi tengok hana. Rupanya apui ngon apui, ya, benar. Ie ngon ie, supaya ngon teubiet di mata dosa, kita peureulèe tapeugah-peugah julèe, buka tu, ante malam, tapeugah-peugah, tapancing-pancing, tapuwoh-puwoh droe julèe, tapeugah-peugah. Hai Din, hai Din. Atas taingat nyang sedih lé. Nyang sedih-sedih je, dah ingat kalau saya lagi, dah penting. Taingat ilèe pernah geupoh lé bapak watèe nyan. Patah até nyang sibak. Tuh, kurang aku watèe nyan. Hai Din. Ingat lom pernah geubui lé ôk lé ma, ôk ma, ibak keudè, ma bak ôk, bak ôk, buah, nyang ôk mandé, ya Allah. Hai Din. Pernah keudè silop, penting. Baru udah, ya, tu memang belum silop. Tiga, kujak ulah sah malam, nyang jui peuet keudè. Hai Din. Pernah ipeungeut lé ngon, lagèe mutang péng sijuta, itu kan 3 minggu bayeue, rupanya sampai ka maté jih, jih bayeue. Hai, jih. Dan nyang paling sedih, droeneuh inong nyang paling sedih dalam udép peue? Igombal, ipeungeut lé aneuk agam. Tiep malam, i-inbox. Di-WA. Ituléh sayang lagi makan. Udah makan apa belum? Jangan lupa makan, nanti masuk angin. Dah, komputer pagi. Dah masuk angin. Sayang, jangan terlalu lama tidurnya. Besok sakit. Tiap malam dia mengatakan sayang. Tiap malam di-inbox. Kirim paket 18 GB. Betul deh, beb, beb. Ini malam juga oke. Tapi apa yang terjadi? Hanya sayang di-inbox, di WA, di Twitter. Begitu hari perkawinannya, kulihat pelaminannya begitu megah. Kudatang, aku harap apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Tuhan, apa salahku? Betul, betul, betul. Kamu tahu, aku mau. Kamoe kuliah poh 2, oh, teungoh 7. Seumayang atra na. Saya guna seumayang, ya Allah. Maka pajoh bakso nyan awaknyan. Han kupajoh, ditraktir. Tuhan. Watèe kujak kuliah, ya Allah, na kutrok ulèe, watèe nyan bak ôk kuriponti. Malu-malu, ya Allah. Kutrok dulu, watèe nyan getak-getak. Han kutrok, watèe kutrok, ya Allah. Nyoe bak droe kupeugah, ya Allah, na nyang pernah tigoe, ya Allah. Nyoe bak droe, bak ureueng laén kupeugah. Na nyang pernah tigoe, ya Allah, cukup geutan, duduk di luwa, kurang beutôi-beutôi, dah jipie. Kurang jipie, ya Allah, hana itu, oh, jipie. Dosa nyang paleng rayeuk lôn woe bak droeneuh, lôn nilai lôn, ya Allah, na seumayang, nyang keudua, na kuyak beuet, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Kubinoe ka dara, kubinoe ka gadih, ku ka tamat kuliah, u dayah mantong kujak. Padahai tinggai di pageue ngon dayah, ya Allah. Ayah lôn uroe malam jak mita péng lam neuheun, ya Allah, dan péng. Kujak jok lôn bak jalan droeneuh, ya Allah, tapi ternyata lôn hana kujak bak jalan droeneuh, lôn kujak bak jalan pemerintah. Ban tapeugah keusalahan droe, ka teubiet ie mata. Nyoe kheueh ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Watèe tawoe bak Allah, watèe lheueh lam neuraka, geucok ie mata, bum, geupeuleuk u ateueh. Keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki, nyan. Tapi payah. Na ureueng inong di gampông sagoe Teungku, malah tinggai bak sagoe gampông. Ubé raya geumoe, payah keuchik-keuchik jak bak rumoh nyan, geuthat raya geuden-den geumoe, tapi kon nyan masalah, masalah laén. Geuthat raya geudeunam-deunam aleueng geumoe. Ngaku paléng. Taloe takue keu geupubloe inong laén geuba. Rupanya gara-gara lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyan geutampong cit lé malaikat, watèe geupeuleuk lam neuraka, lagèe geupeuleuk bak tamong. Apa pih laén nyan? Ya. Meunyoe meunan, ie mata rhot ingat keu desya, ipeuleuen apui neuraka. Nabi Allah Adam geumoe, tapi bak geumoe nyan rupanya Iblih nyang rayu Nabi Adam keunan lam syeuruga, geupeutreun u donya nyoe. Watèe donya nyoe ka geupeugöt keunan laôt lé Allah, geubeudôh Iblih pun u laôt nyang geupeugöt. Jadi Iblih pun ka itreun keunoe bumoe, ijak u laôt. Cit ngon mi nyoe bèk salah peugah. Lakoe ureueng jak u laôt, watèe geuwoe geuh nyan ka salah peugah, nyoe meunan geuwoe singoh, keuneuk keu woe Iblih lom. Kok soe peugah dakwah Teungku Wahid beunang, peugah Iblih jak u laôt, berarti ureueng Iblih. Udah lakoe ureueng diancam deuk. Ka? Rupanya Iblih jak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Eungkôt. Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong murka Tuhan pulan, pulan, pulan. Jak atoe keusalahan lé Iblih, jak peugah bak eungkôt. Bai deungoe eungkôt, peue nyang mami peugah bak eungkôt laén, peugah, peugah, peugah. Oh, cepat bagi, bagi awak nyan, eungkôt model bagi bak grup. Aku perampung, perampung, apa panyang-panyang peugah. Supaya bèk panyang lé haba nyoe bèk trok u darat, maka geucok eungkôt lé Allah Taala geutarek di lidah, nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Nah, cit kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Geutarek lidah lé Allah, maka eungkôt hana lidah. Binatang laén lam donya nyoe mandum na lidah. Uleue sabeue lidah. Leumo, ubit tilok kualo. Meunyoe kubeue cit ubit meurado raya lidah. Tapi eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh lewat mugée eungkôt, neukheun bak mugée, "Mugée, ka bi eungkôt saboh nyang hana lidah." Jaweueb lé mugée, "Bang, kon cok lidah kèe neukheun." Pinah lidah lé Allah. Pakon galak peugah keusalahan gob. Nyang keujeuet ureueng nyang galak peugah keusalahan gob di akhirat geusut lidah hebat. Nyang abéh yo tu di akhirat geusut lidah, di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh? Watèe maté. Watèe maté, meunyoe teurimong keu la ilaha illallah lé ureueng, cit ka tamong syeuruga, tapi nyoe kon geupeukreueh lidah watèe nyan. Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, teubiet su lam babah. Oh. La ilaha illallah. Oh. Oh, kamu nonton. Jadi, nanti mah. Galak mupat. Na buet lôn peugah keu gob. Mandum galak. Lôn kana ureueng lagèe nyan, mandum galak. Lôn kalon bak HP, bak YouTube. Lôn hana YouTube, lôn kalon nyan ibu-ibu ka lôn ulôn. Ureueng saja awak ureueng, bukan saja jadi mau pensem, ibu, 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 kan dia saya juga ni. Kalau di komen macam tu, lôn na ureueng komen, tenang, tunggu, semoga droeneuh sehat. Alhamdulillah, tenang. Tunggu droeneuh semangat, semoga sehat, sukses ini, tunggu droeneuh bak nilai agama Allah. Tapi dum ureueng di komen agama, tunggu nyang kedua itu. Mana nyang kedua, nyang betul-betul, meunyoe ilong hana betul, bukan, bukan. Ci peugah ikah ka beutôi, beutôi deungoe. Ikei ka jameun ka, meunyoe kon ka beudakwah, ka cit ka beutôi, beutôi deungoe teuka. Peugah nyang keu nyan, peugah nyang keu, tapi peugah ma jih kan bukan peugah minggu, ikei beutôi. Peugah. Aduh, ikeu, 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 nyoe, ilong, ilong, gabuk dah. Gabuk. Uroe nyan lôn bela ulama-ulama Aceh. Lôn bela Abu di Blang Bladeh, gurèe di Keumah hana bela. Lôn bela Abu Mudi nyoe pulan kulét gara-gara jinak lé Abu Chik ureueng gasien. Jadi lôn geudah Abu Chik ureueng gasien lagèe rinso jibela bah jinak lé. Ilôn jinak lôn bangga, weueh ku mubé oh hana weueh. Pakon jikheun. Bukan ulama beungèh, iman ureueng beungèh ulama kheun nyoe, ka wajar. Hana kawan nyoe lagèe na kheun lagèe, na kawan nyoe. Jadi, kini wak dikeun lagi, droe wan atau ulang lagi, habis jadual, wahai, bunuh jak. Jual malam nyoe gara-gara ureueng Blang Bladeh, ku jak aku mulai. Alhamdulillah, ini. Idéh dum jadual. Umum juga. Kap. Tak bela ulama pun malam. Mawanya itu bela ulama malam. Kap, nyang meunan hadirin yang berbahagia, peue bak nyoe ureueng mumpat-mumpat nyan, nyan preh. Mumpat. Peulom mumpat bak Facebook kheun keu gob nyan, nyan payah lakèe meu'ah, beudôh nyang meureumpok ngon ureueng nyan nyang takheun nyan lakèe meu'ah. Nyan nyang kheun-kheun tu mumpat di rumoh hana tahu, pahala, tapi pahala biro, kurang nyoe na pahala, rai empat di gob na pahala, roh nyan rak dakwah, tapi guna roh. Kan? Hai paling kurang rezeki kan lebih khauri saja, khauri kan rezeki. Ya, ya, ini lu boleh, tapi lu boleh, yang boleh lu, yang boleh lu, bikin yang boleh. Kan? Ya, meramah lu. Memang hadirin yang berbahagia, itu buktinya jangan buat lagi. Ini lu, ini pang malu, lu hanya boleh, lu pergi ke luar buat biasa. Peue apa tu cerita lé? Cerita ureueng galak mumpat, geusut lidah Tuhan, geupeukreueh lidah watèe maté nyan nyang paling jeuet. Rupanya Nabi Allah Adam ingat dulu, oh, mabök peue tadong lom bah tajak keudéh. Oh, Siti Hawa, meuingat keu Siti Hawa, oh, Siti Hawa. Baru ingat keu Siti Hawa. Ingat Nabi Adam bah tajak, entah beutôi jawab. Nabi Adam ingat. Kamu tu dulu tu tepat Nabi Adam. Meuraya that tu tepat Nabi Adam. Nabi Adam, raya. Karena raya, raya até, raya tepak, raya su. Nyoe buet tepak. Berarti kan Nabi Adam upin dan ipin. Adam baru jak. Itu guru ni. Belum informasi nanya pada baju hukum. Dia guru ni. Aneuk baru kerja. Orang lima ni hijau. Panyang geujak, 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 kamoe ribée-ribée thon uroe, cukup turun Teungku bak, hai dan timoh sibak, naleueng dan timoh siôn, payong dan nam saboh Teungku bak, thon uroe, kaki bayang. Geujak turun datang. Hana pat meulindong lam uroe ka geujak Nabi Allah Adam. Rupanya bak meuploh-ploh thon ka geujak nyan Teungku, masya Allah. Meutrok teukeudeh u Meukah. Teutrok Meukah geukalon bukét, saboh bukét manyang singat Nabi Adam bah taék keu bukét nyoe, tadong ateueh bukét nyan, di ureueng ka tadi kadang na ureueng demi bukét, di bukét nyan. Meudoa lah di ateueh bukét. Watèe na meudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah." Meudeuh di awai di ngon jak. Maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Nya, meunyoe na neujak haji, ha, iba bak bukét nyan, jak umrah, jak ba haji. Jadi di ateueh bukét nyan na tugu saboh, tugu raya. Nyan ituléh watèe keuneuk ék kan na ituléh pamflet, nyoe basa nyoe meunoe, "Jangan corat-coret," ituléh. Nyan biji tu. Tapi ternyata watèe taék ateueh bukét nyan takalon di, apa mau icu lé kau? Nyang bak tugu nyan mandum icu. Peue tuléh, ureueng tuléh nan jodoh. Nabi Adam geulakèe beumeurumpok ngon jodoh. Nyang keuji ureueng tuléh nan jodoh. Awak Arab tuléh basa Arab, di India tuléh, tuléh, tuléh jinoe. Awak agam tuléh na ureueng inong, ureueng inong tuléh na ureueng agam, nan jodoh. Di lôn tuan trok nan bu, hana dapat tuléh ni. Lôn pun belajar kai coret, pat hana tuléh. Lôn kalon tu ureueng laén tidak tuléh, tuléh, tuléh. Ilôn hana tuléh. Sebab kana nan jodoh gob nyan, sab dak tuléh lôn, untuk keunong cit jodoh gob, meureuet jodoh gob, belum kan belum. Sebenarnya nyang geuyue lé Allah kan geuyue tuléh, geuyue meudoa. Nyang keuji ureueng sekali nyan ka duek bak saboh batèe, batèe ka ada nyang bibir kursi, duek bak saboh batèe meudoa. Kutai lakèe ureueng, ureueng lakèe jodoh. Nyang muda-muda, nyang namanya muda-muda, beutôi lakèe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya, nyan ka lôn prediksi lagèe nyan doa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh, nyang tari, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyang muda-muda, nyang gadih-gadih, nyang gadih. Ada di layu dulu. Aduh, wah, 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 ini, ini, jadi monggo ni boleh kena raya kan, jangan ini. Nyang gadih-gadih beuna doa tu, hai nyang gadih-gadih kan kesok-sok haru betul. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubri keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha, nyang kana peurumoh. Untuk na meulakèe di. Mampu lakèe, lakèe jodoh, makanan aku, lakèe nama. Nyang jak doa ngon peurumoh, peurumoh likot di. Mungkin doa dia sa, itu bak peurumoh nyoe amin beuraya. Amin beuraya, doa dia udah. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh keunan likot. Neubri dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ulôn meurasa sagoe, musém tahan that bodi ancô. Amin. Itu mau orang lagi pun orang kalau saya kira lagi pun pun ngai mata mau boleh kau. Rupanya itu mau ikut na doa cit. Ya Allah, Nabi lah kau lebih baik berkali lain. Jadi doa tu kan, doa kan, kan kalau nak peugah tu. Jadi itu yang kurang kita melihat di balik tu kan. Nah, kan? Jadi cara meudoa nyoe, doa nyoe macam-macam, aneh-aneh doa tu. Doa. Allah Taala na sifeuet bak Allah, sifeuet malée. Allah Taala na sifeuet malée. Nyang ka aphai bunoe kan sampai na nyang meurumpok juara bunoe sifeuet 20 keunan apa? Wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis qiyamuhu bin nafsi wahdaniyah. Kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, trok bak mutakalimun, ya. Tapi na sifeut Allah laén, sifeut malée. Allah na sifeut malée. Pat malée Tuhan, di saat hamba meudoa bak Allah, watée beuet jaroe ikheun, "Ya Allah," atau basa, "Ya Rabb," nyan Allah Taala nyoe basa nyoe, nyoe basa nyoe, meutot-tot Allah, peue lakée lé hamba lôn, peue lakée lé hamba lôn. Nyan, Allah paleng harab nyoe galak lagée. Maka neukheun Allah, "Ud'uni astajib lakum." Ka lakée bak lôn, lôn tuwöng. Nah, maka geutuwöng lé Allah, yum lakée bak tanyoe. Allah malée meunyoe seb syarat bak talakée, meunyoe hana geutuwöng lé Allah, Allah malée. Nyang keuh Allah yum lakée bak tanyoe, lakée. Walaupun talakée nyan secara akai hana mungken tanyoe nyan pun talakée bak Allah, tapi kon lakée bak Allah. Dah contoh secara akai hana mungken. Sidroe ureueng inong teungoh geumagun, han sép bawang. Peugah bak Allah, "Ya Allah, bawang dua nyoe pih han sép." Tantang akai kumpul lakée, bawang dua nyoe pih peugah bak Allah, kata jak bak binéh ureueng po rumoh, binéh rumoh bak ngon lakée. Tapi kon peugah bak Allah. Walaupun tantang kecil tak that ada nyan, tapi bak Allah, "Ya Allah, sira han sép ya tu. Ya Allah, ya Allah, ganggu, jangan peue ubeut dua nyoe." Peue ubeut bak Allah lakée. Nah. Man bèk talakée bak lakoe, tapeudeungoe bak lakoe, "Ya Allah," tapeudeungoe, "Ya Allah, talakée bak Allah. Allah galak, geutanyoe galak meulakée. Ha, geutanyoe teungku, hana galak, ngon galak meulakée teungku. Meusti na ureueng galak meulakée, galak ni. Ureueng arok meulakée, nama sapi jih arok tu kan. Ureueng arok na meulakée, ha, itu galak teungku. Ya, ya. Tapi Allah galak, ni ureueng galak meulakée. "Ud'uni astajib lakum." Lakée bak lôn, lôn tueng kheun Allah. Nyang bèk lôn lakée bak kah. Kah lakée ju bak lôn, beurapa pun lakée laju, lakée, lakée. Tapi doa nyoe teungku na nyang geupeugah lé Allah macam-macam. Na doa mustajabah. Watèe lakée Allah, ya Allah, Teungku Nabi, ya Allah, Teungku brung dengan itu, Nabi, ya Allah, Teungku bèk ujeuen malam nyoe, ya Allah, Teungku dakwah, ya Allah, Nabi, ya Allah, Teungku malam singoh mantong ujeuen. Sab, rupanya nasihat mutlak di dalam ujeuen. Mustajabah, geupeugah doa. Nyang keudua, na doa geutakhé Tuhan. Tam doa, ureueng nyoe Teungku lhèe thôn ureueng. Sidroe ureueng ban lahé aneuk, geukheun, "Ya Allah, Teungku, neubi aneuk lôn beusaleh, ya Allah, aneuk agam beusaleh, ya Allah." Saleh ni? Ha, boleh jak jok dayah. Umu 10 thôn jak jok dayah. Rupanya 20 thôn jih lam gadih. Bai jikha keunoe gadih lam ka mandi. Ijak lam gadih, bai woe ka mandi lam. Rupanya jih meuninggai yah jih, teumanoe meuninggai yah jih, meudoa rupanya jih di gampông jih keu Teungku Imum ka saleh. Rupanya 30 thôn umu ka malém. Rupanya doa mai 30 thôn baru terjawab. Ka. Na doa teungku sampai wakhirat kena jaweueb doa. Doa ini. Malah doa ada kala geubalek lé Tuhan, kon lagèe talakée. Sidroe ureueng geukheun doa, doa kaya. Na doa kaya. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnini. Allahumma ya Ghani, wahai yang Maha Kaya, aghnini. Neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Bang geutreun nyang gata ka keuneuk silap. Dua rumoh keudè cengeng. Geujeuet lam geupok manok mambok maté. Heh, geupeu, doa, doa, ya, tapi kan na habéh. Rupanya dibuka doa itu. Gara-gara bak heh, mungkin sabar, ni. Gara-gara sabar, geupeulut lé Allah dalam syurga. Nyan keunan kaya. Nyan keunan kaya. Maté manok gadôh sidroe, itu geubah. Wasail. Wasail jangan nak sampai ke yang sudah sabar, ngatur kena baju rumah. Nyan, kan, kembali doa itu. Maka karena itu lagi lagu itu dia tahu, dia tu, oh, seni. Kadang meunyoe geubri leubeh. Kan, kan, kan? Kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Geubri pangkat ngon jabatan. Ban Fir'aun kadang taduek keu raja. Nyan na punya kampung lé, nyan 8 buleuen bapak dia. Lanjut, pokoknya enggak enak, enggak enak, pahit bapak enak dia. Kan? Maka watèe lakèe meulebèh kan leubèh Tuhan. Padahal pakon? Takot jilakèe Fir'aun. Ya, maka doa kepada Tuhan. Ha, tapi di gunong, ha, syarat bak tameudoa nyoe na teumpat mustajabah doa nyoe ka tapeupanyang-panyang that. Teumpat mustajabah doa, watèe mustajabah doa, di antaranya bak treun ujeuen, teungoh azan, di teumpat-teumpat mustajabah doa. Artinya na teumpat watèe mustajabah doa, na watèe, na teumpat mustajabah doa. Dikeue makam Ibrahim, dikeue pintoe Ka'bah, kan? Idéh Masjid Nabawi di Madinah, na teumpat-teumpat nyang panyang lé cerita. Nyang lôn peugah tu, na doa meunoe buet doa. Syarat bak tameudoa nyoe Allah neupeugah bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aka?" Musa, na peureulèe doa gata lôn tueng? Peureulèe, ya Allah. "Fassil batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dosa. Nyan syarat itu doa. Pruet bèk pajoh hareuem, bèk meulabô tuboh ngon dosa. Maka ayat Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus shalihat." Hai orang yang beriman, kulu, pajoh ilèe pruet. Kulu minat thayyibat, pajoh peue thayyibat, halalan thayyiba, haleue beugöt. Barô wa'malus shalihat, beuramal saleh. Meunyoe tapajoh hana gèt, nyan ék tapeubuet amal saleh. Maka meunyoe pajoh hana gèt, amal saleh hana jipeubuet. Nyan inan kode. Geutanyoe watèe tamat bak kaba, wa afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Cit deungon laju. Nah, nyan itu bak kaba. Pakon makanan hana gèt. Geutanyoe kon bak kaba cocok, nyang cocok siboh anggô bak muka jaroe. Jadi malam beungoh deungon tu. Ya, makanan hana paih rupanya. Makanan, meunyoe makanan kan kulu minat thayyibat, asai pajoh beugöt, barô wa'malus shalihat. Tapeubuet amal nyang saleh. Tiga ureueng bukan lagi kitab. 40 thôn nyoe basa geutanyoe, nyoe basa geutanyoe jinoe, teungku tinggai bak dayah lah. 40 thôn ibadat bak dayah, hana teunang jiwa, hana mangat sagai ibadat. Sabe kacau pikiran. Lugah woe rumoh jak kheun bak mak. Hai mak, 40 thôn ka lôn ibadat, mak. Lôn hana mangat, lôn ibadat hana nikmat ibadat. Lôn pakon, mak. Utang hana bi keu lôn ilèe, mak, lôn nyang hana paih. Usaha lé mak, alah, aneuk dua. Lakèe-lakèe lôn aneuk dua. Hana kuat pajoh that, hana kuat bi keu kah that, lôn aneuk dua. Ayah keuh jak ulang aneuk kirém keu kah bak dayah, ilôn aneuk dua, kukeureuja bak buah bunga jiroh aneuk dua, kujok péng keu kah, hana payah jok nyang laén. Apakah mak lôn teurimong ibadat, hai teurimong hana nikmat ibadat tu? Ci ingat-ingat lé mak, kadang pot that. Beuingat lé mak. Rupanya mak gobnyan tukang magun-magun bak rumoh gob. Musibah ka tanyoe, asai na kawin lôn kawin, lagèe yue ipupah lé gob. Bak siuroe jipeuet nyoe geutabun-tabun kuah, geucok kuah, geupeuduek bak jaroe, geucilèe. Geurasa meunurot bungon, geubri ôk geucilèe bak geurasa nyan. Ingat lé mak, bukan mak geuh hana tom keu bajôh hareuem, ingat, oh, nyan ka masalah. Aci mudah neujak bak ureueng po rumoh nyan, ya, lakèe idin. Mudah neujak bak ureueng po rumoh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lôn jameun kana watèe lôn kawin aneuk, lôn undang lôn, lôn tukang nyoe. Na lôn rasa kuah droe, lôn peuduek bak paneuk, lôn cèt-cèt. Lôn rasa meunan lôn, lôn muet, neubri idin lôn. Ah, lagèe kamoe nyan pih payah lakèe idin. BO. Nah, lagèe laén rantang-rantang ipo. Rupanya di idin nyan udah nunggu nyan, masa dia udah salah, udah pulang dari budaya. Trok u Malaysia, pernah 3 minggu tu terasa nikmat, ibadat mangat tu. Ya, rupanya nunggu bak baju hata hari BO hana lakèe idin, bak rasa kuah tu. Geutanyoe kon kuah rata-rata, ya, banyak trok bak silang, trok bak silang, trok bak silang, trok bak silang. Parentah kok, di zaman baru ni, parentah. Tanya ni, cuma kena angkat dua orang, apa orang ni? Ya, orang ni tidak, apa orang ni? Mangat daripada, mana mangat daripada? Dia dah dia nak, yang tak nak, dia awak, dia bayang ni. Nya, baru geupeugah. Nya, rupanya. Rupanya Nabi Allah Adam geupeugah, Nabi Musa geupeugah lé Allah. Nah, fassil batnika minal haram. Kusoh pruet daripada benda hareuem, artinya wa jawarihika anil asam. Nah, peugleh tuboh-tuboh daripada dosa. Bèk pajoh hareuem, pruet peugleh ayam, bunga, ya Allah. Nyang meuiman, ya Allah, kamoe mandum bak atau syeuruga. Aneuk lôn beusaleh, kamoe beuleupah umrah mandum. Geutanyoe malaikat nyang buet kota, péng korupsi, putra meujungkang deh. Jangan deh, geutanyoe malaikat. Ajo dalam doa, beuleupah umrah, beusaleh, kamoe syeuruga, di dalam péng yatim. Péng dayah lam pruet raya, pajoh korupsi. Beutôi lé pengumuman dari mana nunggu? Kan kamoe macam nunggu nyang pajoh raya pruet raya. Tunggu-tunggu raya pruet, kok beda? Beda. Oknum pejabat nyoe oknum leupah kali. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. Di kamoe tunggu raya pruet ngon khanduri. Malah khanduri. Ah. Rupanya nyan cara. Bukan. Hanya nak meudoa nyoe kan rupanya panyang ada doa tu. Iji kita meudoa bak Tuhan. Yang pertama doa bèk meukoh that. Yang kedua bèk halo that, meudetil that, meuberato that, nyan bèk. Na doa meukoh that. Ini na doa meukoh that. Na, meunoe, na, meunoe, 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 meunoe. Ya Allah, Tuhanku, ilong na peureulèe lé, baru na buka macam sekali tu mendung Al-Fatihah. Ah, iya. Meudoa, ya Allah, Tuhanku, ilong na peureulèe, buka macam, buka mendung Al-Fatihah. Anjir, anjir, anjir. Man peue nyang lôn peugah Tuhan geuteupeue? Kan, Tuhan geuteupeue, tapi Tuhan geudeungoe, geudeungoe peugah. Maka meunyoe peureulèe panyang umu, peugah keu Tuhan, "Allahumma, Allahumma tawwil umurana." Oh, peureulèe beuseuhat tuboh, "Wa sahih ajsadana," peugah keu Tuhan. Oh, peureulèe beutrang até ramé-ramé, "Nawwir qulubana." Ya, oh, seulamat iman, "Sabbit qulubana, sabbit imanana," peugah keu Tuhan. Oh, peureulèe aneuk nyang saleh, "Rabbi habli minas shalihin," peugah. Oh, peureulèe bandum bukan, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Hab lana min azwajina wa dzurriyyatina, dzurriyyat, cuco-cuco, bandum neubi bukan, qurrata a'yun, beuseunang mata di kamoe. Peugah, peugah. Hanya peugah nyang lalu puluh, nak buah ni kena tujuh puluh. Apa? Yang kedua, bèk meuhaloh that, meuato that, banyak ni semua. Na ureueng geutak meuato, geuato Tuhan semua. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jendela bak dama, TV LED, AC merek Toshiba, Honda, Suzuki, moto Kijang, Innova, bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh Mama Papa. Kita kawan dua. Ya Tuhan. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, nam hitungan. Pintoe bak meureubo, jendela bak dama, nyoe kai laén hitungan. TV merek LED, AC merek Toshiba, bunyi merek hanjeuet meuti Toshiba atau LG hanjeuet. Honda merek Scoopy, moto Kijang, Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh Mama Papa. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn supaya beulengkap asoe di dalamnya. Lakèe peurumoh bak Tuhan, ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang tari kulét beuputéh, beutari, beucantik, beusalehah. Hadir. Ya Allah, ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang tari kulét beuputéh, hana jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, keuieng beurampéng, bulèe keuneng beuteubai, bibi beutak binéh, bibi beuna ék lalai. Keuringan yakin, oh Tuhan, neubi lakoe keu lôn, nyang panyang beugeunggol, teumangkok beukeuriting, idong beumancong, bulèe keuneng beuteubai, aléh nyan misé beulagèe ikutu. Dan lagèe ikuti. Alah. Bukan aku ganteng, beusaleh ya Allah. Aja ya, kata ganteng masalah. Yang satu itu enggak, yang satu. Alah. Ka, ho ka duek cerita di hotel. Be, oh, tu. Rupanya cerita puwoe lom keu Nabi Adam ban ka geutuh Siti Hawa, neutreun Siti Hawa, nyak meurumpok ngon Siti Hawa, ngon Siti Hawa. Watèe neutreun Nabi Adam meurumpok Siti Hawa, di tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Meunyoe meunan Jabal Rahmah berada dalam Padang Arafah, Padang Arafah dan Jabal Rahmah berada di kota Mekah. Tempat wukuf. Ya. Maka haji, al-hajju Arafah. Haji itu adalah wukuf di Arafah. Rupanya di watèe meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, jubit su ju bandua, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Tiep-tiep saat, tiep watèe, "Rabbana zalamna." Rabbana, wahai Tuhan kamoe. Zalamna, kamoe balek droe, ya Allah. Wa tarhamna, meunyoe hana neurahmat keu kamoe. Lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureueng nyang rugoe, ya Allah. Rupanya doa Nabi Adam galom teujawab. Pajan baru teujawab? Di suatu waktu, Nabi Allah Adam geutamah doa, geutawasul kepada Nabi Muhammad. Maka Nabi Adam bertawasul. Maka uroe nyoe na tawasul dalam berdoa. Ya, tawasul ila hadratin Nabi wa ila ruhi masyaikhi masyaikhina macam tu. Maka kheun Wahabi uroe nyoe hanjeuet tawasul. Hareuem tawasul, Nabi Adam bertawasul. Nyan hinan beda geutanyoe ngon Wahabi, hinan beda geutanyoe ngon aliran laén, bagaimana telah diboleh. Nyan uroe nyoe kana Syiah dan sebagainya. Hanjeuet tawasul, hareuem tawasul. Untuk jak meudoa bak kuburan. Hai lipat, kamoe meudoa bak Tuhan, jak bak kuburan. Kon lakèe bak kuburan, hana lakèe ho droe ureueng ka maté. Kon nyan, Allah tawasul keu nyan. Bak ureueng-ureueng saleh. Bak Teungku Syahid Lapan, daya duek inan ka meudoa, meudoa bak Allah. Nyan meuduek inan, bèk bang, nyan trok ubu ka hai Wahabi lipat. Rupanya Nabi Allah Adam bertawasul. Dia berdoa, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuampôn kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh aras bunoe meugok-gok aras. Dan apa ya aras? Kita hek cerita apa yang buat. Aras watèe geuék Nabi ngon sidroe bunoe na. Bak langèt nyang keudua. Nah, bak langèt keudua. Wah, dia di langèt keuenam. Rupanya aras meugok-gok aras. Allah neujaweueb, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluqhu?" Adam, pat katuri kah Muhammad, ka kamoe Muhammad ka lheueh peugah. "Wa lam akhluqhu," belum kuciptakan Muhammad, tapi kamu sudah berdoa dengan nama Muhammad. Geujaweueb lé Nabi Allah Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi," watèe neupeugah lôn, "fayanfukhu min ruhi," watèe neupruh roh lam tuboh lôn. Diék roh dari ujong gaki trok bak keuieng sampoe trok bak dada, ujong trok bak leupung, wa rafa'a ra'si, lôn beuet ulèe. Ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Alimtu, ya Allah, aku tahu, ya Allah. Lôn kalon bak tiang aras meutuléh, lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk istimewa, tidak mungkin ada namanya setelah namamu, ya Allah. Ya, maka nyoe pasti Muhammad nyoe istimewa, ya Allah. Nah, lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad. Neupeuampôn, ya Allah, desya lôn ngon beureukat Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, meunyoe nyan ka jaweueb Adam, sadaqta, ka beutôi gata, hai Adam." Maka neupeuampôn desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Ya, itu bak nan viral Nabi Muhammad. Jadi, kelebihan Muhammad yang taperingati nyoe bukan karena lahirnya saja, tapi trok bak nan Nabi sangat mulia. Geupeumulia uroe lahé lé Allah Taala, wajar that geutanyoe tapeumulia uroe lahé Nabi. Le lom uroe-uroe nyang mulia, insya Allah, lewat ada kesempatan tasambong lom. Teumpat rasa jam poh 12 lewat 20 menit waktu Indonesia bahagian Gampông Tagau. Sebagai penutup, geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah nyang jeuet keu jaroe neubeut jaroe tameudoa, kadang na aliran laén nyang kawan nyang jeuet keu jaroe neubeut punggong na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وسلم صاحب المكان يا كريم من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله من فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. ببركة كعبة بيت الله وببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة وببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله.